Evaṃ catugiriṇapaccayā tesāsā paṭighāto paripuṇḍo nāma ahosī. Paccavekkhaṇaṃ. Hotu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. สวดสาธยายอภิธรรมเสร็จคัมภีร์หน้าที่ 66 ครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā pāṇārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Paṭicca rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ. Saṅghapaññattiyo khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? mayaṃ vimutto assamayaṃ vimutto kuppadhammo akuppadhammo parihīnadhammo aparihīnadhammo cetanābhabbo anurakkhaṇābhabbo pothujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato bhavāgamano abhavāgamano niyato aniyato paṭipannako phaleṭṭhito arahaṃ arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikataparamatthe natthi. Āmantā. Yo sacchikato paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikataparamatthe natthi. Na hevaṃ vattabbe. Niggahaṃ. Haci puggalo upalabbhati sacchikataparamatthe natthi. Na vattāre vattabbe. Yo sacchikato paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikataparamatthe natthi. Micchā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo vigatapaccayo avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare tathevāhaṃ marissāmi natthi me ettha saṃsayo. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhavī adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Imāhaṃ bhagavā attabhāvaṃ tumhākaṃ pariccajāmi. ข้าน้อยขอน้อมกายถวายชีวิต จิตใจ เพื่ออุทิศบูชาแด่คุณพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ข้าน้อย ขอปฏิบัติตามคำ สั่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ดังกำลังและศรัทธา ขอให้ข้า น้อยจงได้บรรลุถึงสันติสุข คือพ้นจากกองทุกข์และความทุกข์ทุกภพทุกชาติ ตราบเท่า ขอให้ได้เข้าสู่ดวงแก้วนิรพานพ้นด้วยเถิด ข้าน้อย ขอส มาทานเอาโอสมาธิ ดังกำลังและศรัทธา เท่านี้แล สักนิดครับ ตั้งจิตตั้งใจ นั่งสมาธิครับ นั่งสมาธิเพื่อลมหายใจ เข้าออก เข้าออก ลมหายใจ มา มีลมหายใจเนาะ ออก เข้า ฝึก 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 สมควรแก่เวลา Sambuddho dipadaseṭṭho nisinno ceva Pahāsi me pecca ānando, bhayaphetakāvaṃ bhāti. Moggallāno ca uttare, esāne pecca rāhulo, ime kho maṅgalā buddhā, sabbe idha patiṭṭhitā. Vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā, etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantanamassānāyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññampi sattha vipulaṃ alattha, tassa ānubhāvena hatantarāyo āmantayāmi vo bhikkhave. Pāṭivekkhaṇāmi vo bhikkhave kāyavācākammasaṅkhāraṃ appamādena sampaṭeṭhāti. Idaṃ pacchimaṃ buddhavasaraṇaṃ vandānaṃ sambodhipeḷaṅkane pakkavāḷe tāvatiṃse brahmaloke cakkavāḷesu catulādesitatiye tiye tiṇṇahaṃ buddhānaṃ buddhabimbaṃ ahaṃ bodhiṃ ahaṃ vandāmi dūrato ahaṃ vandāmi dhātu yo ahaṃ vandāmi sabbaso ahaṃ vandāmi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Karaṇīyamatthakusalena yattha jātaṃ paraṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre sayānāya māyasā dukkhamiccheyya. Niyyabuddhaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlā sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Puññakkiriyānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu. Idaṃ me dānaṃ ñātīnaṃ hotu, petānaṃ ñātīnaṃ sukhitā hontu ñātayo. Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sabbapāpaṃ buddhaṃ ahosi. Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sabbapāpaṃ dhammaṃ ahosi. Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sabbapāpaṃ saṅghaṃ ahosi. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Añjalī vandā abhivā buddho me nātho. Añjalī vandā abhivā dhammo me nātho. Añjalī vandā abhivā saṅgho me nātho. Añjalī vandā añjalī Añjalī vandā abhivā ācariyo me nātho. Añjalī vandā abhivā ācariyo me nātho. Añjalī vandā abhivā ācariyo me nātho. Añjalī vandā añjalī. ขออนุโมทนา